he muhaxi. Hey, before ya mahlweni byeleni kahle loko hi vulavula hi Tsatsawani Makamu hi vulavula hi mani? Mi vulavula hi ntombi ya 21 wa malembe hi vukhale leyi humaka etikweni ra ka Xibangwa. Eya. Mi twile kumbexana hi twile poem leyi mi nga yi tsala lawani ya timitsu ta Matsonga. Mi nga yi byela kahle lawani ku ri loko mi decide siku leri mi nga decide ku tsala poem leyiwani i yini lexi a xi ta miehleketweni ya n'wina? Siku leri ni nga decide ku tsala poem leriwa hi ve hi dyondza exikolweni hikuva ku Vatsonga a va huma kona Mozambique laha swi nga duma ku hi huma kona. Se ni ve ni la ku tiva swi ni vava ku kahle kahle hina Matsonga hi ta hi huma kwihi. Se ni yi ka Google ni ya ni ya gugula ku la ku tiva ku Matsonga ma huma kwihi. Se ivi ni vo ku ni nga tsala xiphato xa kahle hi laha Matsonga ma humaka kona tanihileswi vanhu vo tala hi nga swi tiviki swa ku Matsonga ma huma kwihi. Okay, leswi vulaka leswaku Tsatsawani Makamu i muphati wa swiphato swa Xitsonga. Muphati wa swiphato swa Xitsonga hi pela muhaxi. Loko hi langutisa lawani ma kha ma hlamusela leswaku Tsatsawani Makamu i muphati wa Xitsonga na loko hi langutisaka ku timitsu ta Matsonga i yini lexi hi nga xi langutelaka ngopfu eka Matsonga kumbe i yini lexi hi fanelaka hina tanihi Matsonga Machangana hi fanelaka hi xi tiva hi minkarhi hinkwayo? Hina tanihi Matsonga Machangana hi fa hi tiva leswaku hi vanhu lava hi tinyungubyisaka hi ndhavuko wa hina. A hi tinyumi hinkwako, a hi nyumi ku mbala xibelani. I vanhu vo tinyungubyisa. Mutsonga un'wana na un'wana u fanele a tinyungubyisa hinkwako lomu a nga kona.